Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni hin igamsung, inamsung uva ikivaipoh dan u le Kuki chate haosa a kivaipoh dan ho hi mi tampin iman khel tah jeh uvin, mipi aphun ahilouva ahile haosa ijat ham khat in khochaga a oimo a, khochaga in haosa oimo a, tu le tu a hi gam le nam ivenbitna diu ahilouleh gam le nam ikichuna chung uva hi mi tampin kampau anei tan, hijeh chun mi ijat ham khat in request nahin bol uvin, ahithei ahile haosa ho hin khosung asemphat ding dan le haosa ho phatlouna ho hi hin seiphong in ti hi mi tampi aumin, ahinla tuni a isei nom pen u chu ahile, haosa setna jong seipou tin, haosa phatna jong seipou tin, mipi adih in haosa athemmo e, haosa athemmo in mipi adih e ti langa hi thu seilouvin, Kuki chate haosa a ikivaipoh dan pau hi iti kivaipoh leu hen, igamsung inamsung chu ei a hintin, tuni a ikivaipohna ho hi dettah a mipi ahin, ahilouleh haosa ahin, ikho ikivenbit uva, ikho hi develop thei ding ahi ti pa joh hi focus bol u hitin, hiche lang joh a chu hin sei u hitin, haosa athemmo in mipi athem e, ahilouleh mipi athem in haosa athemmo e ti lang joh a hi themmo kichan langa thu seilouvin, Kuki chate haosa a ikivaipoh uva, ikho chen, iveng chen dan ho hi iti isemphat thei diu ham, iti isemphat uva, iti igam inam ikihuh diu ham, tuni a hi haosan khochaga a oimo a, khochagan haosa a oimo ahile, gamsung ijat ham khat kho le veng ihin dalhah uva, igam u hi hung neo cheh cheh ding, eima eima in mun beh neo chacha plot khat plot ni bou a ihung chen khah diu ahi ti pa hi ihetthemna diuvin hin sei u hitin, mipi jousen jong ana hethem u hitin, tuni a hi khat le khat ahet, nahepouve ahilouleh hiche ibolpouve tina hilouvin, thu hi akisei tengle miching mithem hon asei ahile, sun aum ahile jan um ding mong ahi, jan aum ahile sun jong um ding ahi, athim aum ahile avah jong um intin, apha aum ahile ase jong um ding ahi ti tobang a chu, tuni a jong hi leiset chunga cheng nalai, khovel a hinkho mang ihi nalai uvin, hijeh chun hiche ho chu umlou thei ahipoi, ahinla Kuki chaten ikhosah nau hi gave leu chun tuni a hi in 10, in 20 ho hin mol le lhang iti ti ham khat itophau ahin, ahinla khopi sunga cheng ho khu ve leu chun plot khat plot ni bou a hinkho mang u ahi. Ahivanga ichan geiya kikhelna inei uva ahilouleh koi chu vangpha jo am, plot khat plot ni a cheng ho vangpha ham, ahilouleh alhang alhanga toupha a, adeidei kisat thei a, adeidei tu thei a, amun amol val demdom a hinkho mang ho koi jo ivangphat uvam ti pa hi ikigel u angai. Tuni a hi mophunna iphun jiuvin, khat le khat ikioimo uvin, tuni a mi haosa tahtah Modi jeng jong khu, a in ijat ham, acre ijat ham ti gakikhol hen lang le, tuni a Kuki chate thinglhanga haosa khat sanga jong agam amol khu neo jo ding ahi. Hijeh chun tuni a Kuki chate haosa ho jong hi Modi sanga haosa jo, Modi sanga len jo, lal jo, thuneina len jo inei u ahi ti pa hi ikihet u ngai. Hijeh chun alangkhat a isei ahile Kuki chate hi mi vangpha, thinglhang mi a ina pen uva, thinglhang mi ihiuva kona jong hi government in ichan ham khat na eiho dinga facility jat chom chom jong ahin sem ahin, ahinla tuni a hi mihem hina jal a duam jeh, ahilouleh nehval ding go a engset jeh a, tuni a inam sung uva khat le khat kioimona hi um ahin, ahinla khat le khat kilungset tah a kichamdil a cheng leu hen, i gamsung, i namsung boina ahilouleh kilungnopmona ho hi um behseh lou ding ahi ti jong hi kaseidoh nomin, neocha a picture ho toh hin veu hitin, mipin ihet thei diuvin tuni a hi nursery ho kihil banga, mipin ihet themna diu le ilungthim sung uva Pathen in na ahin toh a, i gamsung, i namsung, i chenna ho hi, haosan jong khochaga sehseh nganse louva, khochagan jong haosa sehseh nganse louva, khochaga le haosa kilungtoh tah a idinkhom uva ahile, mol le lhang ijat ham khat hi itoupha thei u ahi. Hijeh chun tuni a hi haosa le khochaga kitohmo thei ihipouve. Eiho ikitohmo uva ahile, imelma ho dinga vangphatna jeng, vangphatna jeng hung hiding ahi ti pa hi ihet themna diuva ihin sei diu ahin, amasan Kukite haosa a kivaipoh dan ti hi gasei leu hen. Amasanga ikivaipoh dan ho, ithusim ho ahilouleh history jat jat ho vang chu kahin sei lou ding ahi. Tunia isei nom pen u chu Kuki chate hin iti hinkho kimang hen lang, hitin hinkho kimang hen lang hile, ichan geiya ikho iveng hung khangtou va, hung len a, mi ja ihi thei diu ham ti pa deisahna, hiche tup le doi a chu ihin sei diu ahin. Tuni khoa jong hi, kho ho hi veleu chun, Meitei ho, Milong hon refugee eiti uvin. Eiho ichenna, ikum ho ahilouva ahile, ikhosatna ho hi ivetna ahile, alhom pen a Jubilee mang thei ngen kihi. Jubilee ti talouva, century lhing jong kium ahi, ikho ho hi. Ahivanga, akum 100 lang ichen vang uva chu, ichan geiya ikhantou tauvam. Gamdang, jatdang, namdang ho hihen lang, kum 100 kho hin sat tau hen lang, phatetah a haosan akho hin vekol le. Tunia kho, in 100, kum 100 masanga in 10 ana umna chu, tunia hi in lakh 1 jong lhing thei ahi. Ajeh chu kum 100 lang che chu la na. Kum 100 sunga chu mi ijat peng tam hiche kho a chu. Hiche ho jouse chu kichondoh lou hela, khat le ni kichondoh ta jongle, kum 100 sunga apengdoh ho ahilouva ahile, kum 100 sunga hiche kho a kona hung khanglen ho chun, in abanban a hin sa hen lang, akho chu hoitah a hin vekol hen lang, akho chu ngailutna tahtah nei hen lang, agam ago ngailutna tahtah nei hen lang hile, tunia in 10 ana cheng ho chu, kum 100 jouva chu, in lakh 1 lang lhing thei ahi. Ahinla, tuni chan geiya hi ivetna hile, century mangloi jong i um uvin, silver jubilee mangloi jong i um uvin, ahilouleh golden jubilee mangloi jong i um uvin, platinum mangloi jong i um uvin. Ahinla hiche kho ho chu abep bepna ahung kiphu tila patna, in khat le ni ana puna hile ana pung ahin. Adang se chu pun be mong mong lou, tunia Kuki chate population kikhang tultul jeng chu ahivanga chu, hiche ikho chen dan, haosa ikivaipohna kho ho hi ipi bola khangtou thei lou ham. Tunia hi ihin sei diu ahi. Amasapen in, haosa ho dinga point gave leu hen. Point 10 gasei u hite. Hiche point 10 lah a hi gave leu chun haosa ikivaipohnau hi, eihon tunia hi iman them lou jeh uva idem thu ahin, haosa a kivaipoh dan advantage aum dan hi gave leu hen, a good point ho na, aphatna lang jeng gasei u hite. Ajeh chu thil hi asetna lang akisei tengle iseina lang lang hi akichon nom jin, hijeh chun asetna lang hin dalha phot u hitin, aphatna lang gasei u hitin. A point khatna a chu ahile, chief khat chun, haosa khat chun, akhochaga ho chu leadership avetsah ding. Na, ama chu lamkai khat, haosa khat kahi ati ahile, haosa chondan a achen ding, mipi akhosunga cheng ho chu lampi avetsah ding chu. Kho hi hitia kicheng ahin, hitia hi neh le chah ikihol diu, hitia hi pan ilah diu, khat le khat ikilungset diu, kho dan, kho system chu hiche tobang ahi ti chu akho cheng ho chu ahet themsah ngai ahi. Hiche chu point khatna hintin, a point nina a chu ahile, haosa khat chun chondan, khandan, phatetah a, akhosunga hiche tobang kibol ding, hiche tobang bol thei lou ding ti tulai iga het themna diuva example a gasei leu hen. kho haosan agamsung chu kani lei bolna dinga phalna apeh jeh a, tuni a hi igamsung inamsunga khamthei, thina thei, poison jat jat ichin thei u chu. Hiche ho hi tuni a haosa hon phatetah a hiche khamna thei itu ho pau hi agam u it u henlang, bolsah tau henlang hile, akho hi chula, aveng hi chula, ama gam hi chula, hichea chu aman tha nei chula, akhah tan thei chu, ahivanga tuni a abol lou chu. Na, hiche hi aphatna khat chu, aphatna khat katina chu, khamna thei abolna pau chu aphatna khat ahi katina hilouvin, chondan khandan, hiche ho jouse chief in control abol thei chu. Tuni a hi khopi sung khat na cheng inlang, nagam chu nangin kichoh inlang hile chu, nadeidei nakibol thei chula, ahivanga tuni a haosa ikivaipoh nauva chu mi jousen adeidei a achon thei lou nau chu ipi jeh ham tile haosa um jeh a chu tuni a hi khochaga hon adeidei gam chu anopnopna asuhset thei lou chu. Ipi jeh ham tile haosa aum jeh ahi. Hiche chu haosan tuni a ibol lou jeh uva bou ikidem thu ahi na. Ahinla haosa aum jeh a aphatchom dan pa chu hiche chu ahi ti ahin. Abana hi itiham khat na kinahna, kivouna ahung um a, boina hahsatna ahung um a hijongle, agangthei pen a haosan thu atan thei chu, decision ala a, hiche bol u hite, hiche bol pou te ti hi chu. Tuni a hi society a kivaipoh le hon, society jousen committee nei ding, committee a kithulhuhna dungjui a chu BJP party, Congress party jong i um kit mai thei u chu na, hiche tobang chu um talou chu. Mi khat seh seh haosa ahi phat na chu, haosapun jet lang hi ding ahi, vei lang hi ding ahi, tile hiche dungjui a chu kichon chu. Hiche chu aphatna hi chu haosa inei u na. Aban le angana a chu ahile, community kilungtoh dan. Ahilouleh community in thil khat bol ding genthei hahsatna um ta jongle, celebration jat chom chom um jongle, hiche chu haosapun hiche bol ding ahi tile, hiche chu kibol chet chet jeng chu na. Hiche tobang chu koima anel ngam ki um lou chu. Ajeh chu haosa khat in asei ta ahile chun, hiche chu kinel ngam talou chu. Tuni a hi ipi jeh a iboi u ham tile, haosa sanga ching kahi, haosa sanga them jo kahi, haosapu sanga sum le pai kanei joi ti ho jeh a hi ikhosung iveng chen u hung boi ji bou chu. Ahinla, jadan them u hitin haosa thulhuhna ho hi hoitah a mipin jui leu hen, hiche ho chu um lou ding chu, kiboi lou ding chu na. Hiche ho chu um talou jeh a kiboi ahi. Ahinla haosa inei jeh uvin haosa phatetah a jui leu hen, hiche chu aboina ding um lou ding ahi ti pa chu iga sei u ahin. Aban le protection of customary land na, gam le nam, gam le go ho hung kichuna um ji chu. Mi chu ihung chen khom teng le chun, hiche kei gam ahi, hiche nang gam ahi ti ho um soh kei chu la na. Hiche a um ji ho ahilou vai le thinglhang lou ivat teng le, haosan hiche lai lhang vat ding ahi, hiche va chu hi, hijat, hijat hi, in khat in hiti akilah thei ding ati ahile, hiche dungjui a chu kihom a, lou kihom a, lou a jong khu gamgi kisem jeh a, lou kilhou chu na le. Hiche ho jong hi ivangphatna khat u ahi. Hiche chu haosa um ta hih hen lang hile, alhangpi a chu keima thu thu tin kibol hen lang hile, ikinah nau tampi um ding ahi. Tuni a Kuki le Meitei gam ikichu nau hi ipi jeh ham tile, haosa akitup lou jeh a chu kiboi ahi na. CM pan phatetah a vai ana hom hen lang, agam sunga haosapu chun phatetah a thu ana tan hen lang le, tuni a community kikah a boina um lou ding chu. Ahivanga avaihop ding banga vai ana hop talou jeh a chu, tuni a hi a community a kiboina um, Tangkhul, Kuki, ahilou ahile Meitei, Kuki ti a hi kiboi ta chu na. Hiche chu ivangphatna khat u ahin, aban le asagina a chu ga ve kit leu hen, chief hin, haosa hin, government lang hihen, ipi lang hijongle, khomipi suboi lou hela, haosan aga boipi chu. Haosan ijakai, government toh kihouna ding hihen, ahilouleh thingnoi toh kihouna ding hihen, hou lamkai toh kihouna ding hijongle, hiche va hi khochaga boi lou hela, haosan represent abol thei chu. Na, represent kho pumpi a dinga chu, aman kihouna, ama chu present a gabol ahile, khomipi hahsatah a kisuboi a, galhai khelkhel ngai talou, haosapu agajao ahile, thil ijakai haosapu thulhuhna chu, akhochaga jouse a dinga chu thulhuhna hijeng chu na, hiche chu, khat hikit ahin, hiti chun, point hi abanban a gave leu hen, sei leu hen, abona hung sao behseh ding ahin, i topic uva lut jeng u hitin, hiche chu nasim nom uva ahile video chu pause ana bol uvin lang, nasim uvin lang, point 10 ho chu iga sei thei uve. Tuni a hi abailam thei pen a in jou a isei ma bang uva, chapang KG sim ho, KG sim ho tobanga hung kihil lou hen. Tuni igamsung inamsung boina ho hi hoitah a veuvin lang, ikhochen ivengchen ho aboina ho hi hoitah a kho leu chun, amasapen a chu koi mitmo ham ti ahile, hiche tobang a um jina, khocheng vengchen anop louna hi haosa jeh hi chu athengtah a sei leu hen. Haosa jeh a hi khochen vengchen anop jongle haosa, anop lou jongle haosa hi chu. Amasapen a chu haosan abol ding dan ho gasei leu hen. Haosa chun kho asat tah a, akho chu hoilai chan ham ti chu akhochaga mi ahetsah ngai chu, a map hoitah a vetsah ngai chu. Aban le khochaga ho koma chu haosapu chun hoilai a tui kilah ding, hoilai a lou lho ding, hoilai a chu, lou bol thei, hoilai a chu lou bol thei lou, ahilou va ahile, hoilai pen a chu in kisah thei ham ti ho hi phatetah a hilchetna abol ding na. Hiche ho abol lou jeh a chu tuni eiho Kuki society sung hi ichan ham khat a kiboi hi chu mi tampin inam sunga a root cause hi hoitah in kho leu chun, inam sunga vaihom thunei ho jeh a hi hung boi hi chu. Tuni a hi Kuki chate iboinau hi Kuki chaten phatetah a vai ana kihom hen lang, thudih tah a, khochen vengchen ana kisem hen lang hile, in jou a kasei ma banga, kum 50 sunga in 100 cheng ho ahilou le in 20 cheng ho chu, in 20 cheng ho chu kum 50 jou le in 100 val ding chu, in 300, 400 lang jong lhing thei chu. Ahivanga ipi bola tuni a hi in 20 cheng ho chu, kum 50, kum 60 cheng jongle in 20 kalval chu khan be thei talouva hita chu um um jeng thei. Akho jong chu kikhelna mong mong umlou, development mong mong umlou, ipi jeh ham tile hiche hi kho haosa mopohna ahi ti hi ihet u ngai chu. Amasapen a haosapun hiche chan, hiche chan hi eiho gam ahin, hiche lai mun a hi in ikisah diu ahin, hiche lai mun a lou ilho diu ahin, khosung vengsung dan chu hiche tobang ahi ti hi khosung mi ho phatetah a hilchet ding, aban le hoitah a akhomi chu avetkol ngai chu na. Tuni a hiche chu um talou chu, eiho chu ikhochen dan, ivengchen dan ho jong hi veleu chun, haosa seh seh hilou chu, i society sung uva vaihom hon iti vai ahop tauvam tile, phailei jouse in mun a so ding, thinglhang jouse, hita ho ago a, akeu a koi ding na. Akhuti le Kuki chaten hoilai a chu, neh le chah ikihol diu ham, hoilai a chu lou ibol uva, hoilai a chu phailei itho diu tam. Tuni a phailei jouse in mun kiso ta, thinglhang jouse hita hu khatvei isahna hile, kum ijat ham khat ngah ngai chu. Hiche tobanga khu vai ihop ma chu. Tua hi ichen khompiu Milong ho ahilou va ahile, Mizoram ho, tobang ahilou va ahile, Assam, Meghalaya ti hon vai ahop dan u hi ahile, koiman lou a in mun asah thei lou ding, in asah thei lou ding, koiman lou mun ho asuhmang thei lou ding, acheng nom thinglhang a cheng ding, neh holna, ineh kiholna, ineh kisuhtupna lou ho koiman asuhkhah thei lou ding ahi tia min vai ahop chu. Eiho chu hiche chu hitalou, iphailei jouseu itoupha uva, tua hi, lou neilou kikhosa gam ta chu. Hiche hi in jou a jong kasei in, Modi sanga Kuki chate thinglhanga haosa khat in gam anei len joi tia kasei chu. Hiche hi chu. Nga thil hi ihet them lou jeh uva, ikhochen ivengchen ho hi hung boi hi chu. Ahile haosa in, ami asa, akho aveng a hung cheng ho chu, kagam hiti ahi, igam u hiti ahi, hichea lou kibol thei u, hichea tui kilah diu, hichea hi lamlen ilhun diu ti asei ta ahile, abana ipi abol ding ham ti ahile, akhosunga kina kivau aum ahile, Haosa tilou, koiman thu atan theilou ding ahi, ti ding, haosan phatetah a thutanna lah ding, bias ti chu khat langa, khatte chu a inko ahi mana, khatte chu ama phungchanpi, apenkhompi ahi jeh a chu, ama lang chu mo panpi a vai ahop lou ding, khat le khat kichamdil a aum theina ding joh a chu, haosan vai ahop ngai chu. Hiche tobang hi khosunga aum lou theilou chu, ucha apengkop jong chu khatvei le kikina te hi chu. Ikina vanga chu, inu ipan, khat jong khat jong ijep ma, phatecha vai ahin hop mai le, insung khat na, kong khat na, kinekhom kit na, hita chu, kicham kit jeng chu. Hiche tobanga hi haosan thu atan ngai chu. Tulai hi thutanna dihlou jeh a, min agam ago dalha a, khochom a kichon ti ho hi kibol chu. Na i haosapu anop louva, i insunga inu ipa toh ikitoh lou teng le hin, khochen vengchen hi anop anop lou, insung chen dan jong nom lou hi chu. Hiche tobanga chu haosapun kho vaihopna khat na, sih neina lang neina thu a vai ahin hop teng le hin, khosung vengsung chen dan hi nop lou ahi ti hi ahet ding. Haosan phatetah a thu atan a, ama inko hin apenkhompi ngenge hijongle, adihlou chu adihlou ahi, ati ngam ngai chu. Hiche teng le chun khochen vengchen hi development hung um ding. Hita chu mipi ahung develop teng le tua hi government in kho semphatna ding, lampi semna ding, khochen vengchen kisemtupna dinga job card ajat jat ahin pe chu la. Hiche ahin pe ho hi tuni a hi haosa hon phatetah a amanchah uva, mipi kihinsona khat jong chu la. Hiche va hi mipin akho aveng asem ahile, job card na chu sum amu chu la, athakonna man ho chu amahon akimu chu. Hiche ho chu phatetah a ikho chaga kipe hen lang, ikho iveng kisem hen lang, phatetah a development kichelhahpi le, ipi bola tuni a kum 50, kum 60 jouva jong, in 20 umna ho chu, in 20 um um jeng ding, zero khat kihap min tin in 200 beh lhing ding ta chu la. Na, hiche ho aum lou jeh a, hiche tobang development a dinga sum hung lut jouse tuni a hi haosa hon aneh uva, khosunga amahon in mun thah thah akichoh uva, in thah thah akisah uva, building hoi tah tah akisah uva, akho chaga itobanga khosa ham, akho chagan itobanga gentheina atoh am, akho lutna lampi itobang ham, atui nehnau tui hoitah a hung longlut hinam ti ho vesui talouva, achen chen achensah uva, amahon hiche sum mu theina ding maimai a kho kisat phat na hi, tuni a ikho iveng ho hi khangtou theilou. Asunga cheng ho jeng jong koima tuni a Langvakhu tilouva building kisah jong, thinglhanga building akisan, hiche tobang song hijat hijat akisah iti kimu khalou chu. Chi in kisa nasan jong kimu khalou lai chu. Na, hiche tobang hi hintin, hijeh chun igamsung, ikhosung chen dan ho hi dihlouna lentah um ahi. Ahithei ahile, khochaga ho hin ban, ama ama inkhon ho jouse, ama ama in compound ho hi haosapu henga kithum u hen lang, haosapun jong pedoh jeng hen lang, hiche amaho gam hi hen lang, adang vang chu ineh khom diu ahi, ahinla na in mun chu na in mun hiding ahitai ti ho kiseina lai vang vang le, tuni a ikho iveng ho hi ichan ham khat a pung ding, hoi ding, development um ding, khantou machalna hi ichan ham khat hung um thei ding chu. Ahivanga hiche ho chu aum lou jeh ahi, tuni a ikho chen dan, iveng chen dan ho hi lhasam ahin, alangkhat na hi haosapun anina a asei ding chu ahile, kho khat akisatna ahile chun, amasapen a khochen vengchen a phatetah a chen ding ti ahile, amasapen a chu houin hi poimo ahi. Na, houin poimo ahin, ahile kakho kaveng a hi houin khat aum apoimo tai, ati ahile chun, houin chu apoimo dan akhomi ho ahetsah ngai, Pathen hou dan hi hitia ihou uva ahile, igam inam dam thei ahin, itahsa dinga jong thilpha ahin, ilhagao dinga jong kihinsona khat ahi ti pa hi, tulai haosa hon jong phatetah a akhomite ahilchet ngai, ahilchet keu hilouvin, aman jong Pathen ahet ngai ahi. Tulai kho haosa ho, houin kikhom khalou beh, houin chonlut khalou jong mi tampi um, ju le sa ne a, nomtah a hinkho manga, akhosunga haosa het diken koi ham, ahilouva ahile, koi pastor pu ham ti ho jong helou hela, kho haosa mi tampi ki um ta chu. Hijeh a chu i kho chen dan ho hi lhahsapna hung ni, hung um a, ahilouleh i gamsung i khosunga hi hahsatna jat chom chom hung um a, i kho i veng hung kihal a, i kho i veng khangtou theilou hela um hi chu. Tuni a kho haosan phatetah a Pathen thu lang sei hen lang hile, i gamsung i namsung uva, kani lei, kanja lei kiti ho hi, koima abol ding kahepon ahi. Ahinla haosa akitup lou jeh a, hichi tobang thil ho hi hung kibol a, kho haosa khat chun, agamsung agam ho phalna ahin peh tah jeh a chu, min sum le pai deilou koi um ding ham. Tuni a, kho haosa khat nahi ahile, na khosunga hung cheng na khochaga jouse chu, na family banga gel in lang, na ji na cha, aphat ding nadei banga chu, na khochaga dinga jong chu, apha ding jeng bou gel in lang, vaihom le chun, tuni a kho ho hi aneocha cha umlou ding ahi ti jong chu iga sei thei u ahin, aban kitna hi ga ve leu hen. Amasapen a khochen ding dan ina sei tauvin, khochen ding dan bana chu kho ihung chen ta ahile apoimo pen houin ahi itiuvin, anina a chu, khochen ihung nei ta ahile chun neh le chah hung poimo ahi na. Neh le chah lou lho ding dan, ahilouleh agriculture itobanga poimo ham. Tua kani lei hichi khuchi ibol sang uva chu, hichi tobang ibol ahile damtheina ahin, hitia hi bol ding ahi ti pa jong hi lou lho ding dan, neh le chah kihol ding dan jong hi haosa khut a um ahi. Haosan agam aphal lou uva ahile, koi ham tuni a thil phalou tahtah bol a, haosa phal lou sasa a natong ding. Tuni a haosa hon sum le pai dei jeh a, agamsunga kani lei ajat jat kibol a, khochagan genthei hahsatna atoh jina hi, hichi haosa phatlou jeh ahi. Hijeh chun ahithei ahile haosa hin akhochaga, akhomi ho hi phatetah a hilchen hen lang, kho khat na ichen ta ahile, mihem khat chun neh le chah kipoimo ahin, lou hitia ilho diu, hichi lang ilho diu, tui hitia ilah diu, hitia ibol diu, hichi ho imu teng ule, neh le chah chu ikhosung uva hahsa lou ding ahi ti khat hi bol u hen lang hile, tuni a hi kiboi lou ding ahi. Ahinla, tuni thinglhang kho a gamlen tahtah ichen vang uva, koimacha masang banga, ama sal in tile hen bu in a dimset setna, in khat kisa a, bu in dimset setna, bu kikoi tulai um talou ahi. Na, hichi ho ipi jeh ham ti ahile, haosa ho vaihop dan ahung kitup lou phat na, hichi ho jong hi ana um talou ahi ti ahin, athumna a poimo khat chu ahile, khosung, vengsung khat na ihung chen ta ahile, education lang poimo ahi. Themjilna lampang jong hi apoi a poimo ahi. Hijeh chun khosung vengsunga hi haosa khat kahi ti ahile, ikho a hi koi koi hichea hi school kai thei um am, ahilouleh kakhosunga hi houin aum ta a, ground aum ta a, neh le chah kiholna ding lou bol aum ta ahile, school jong angai, school jong min LP school government in chapang ho kijilna dinga ahin sem uva, government ho jong, government teacher ho jong sum tampi pi pi chu la. Hichi ho jong hi veleu hen eiho adehset na Manipur gamkai sunga, Kuki chate gamsunga LP school ho, na primary teacher ho, alo va tam a tam chu ahivanga, tuni chan geiya, a school gamu kha nailou jong mi ijat um tam. Na, haosa sese oimo chu ahivanga, khosunga, aching athem kahi tia primary teacher kila a, a school mu khalou, mi goiya, ama panmuna, mi goiya, mi gahilsah jong ki um kit nalai chu. Na, hichi chu hi chu, i society sung u hi. Haosa sese hilou chu, ahivanga, tunia isei nom pen u chu. Haosa in, akhosung aveng sunga chu, houin atungdoh tai, Ahile neh le chah kiholna, thilpha a hol ding dan asei tai. Ahile tu hin education lang apoimo e. Lekha simna langa ka khosunga hiche tobanga hi lekha sim ding ahin, ahung themjilna a phachanna hung nei ho, hiche ho jong hi kipahman hiche hiche kipe ding ahi ti phatecha a khosung hin vetup henlang le tuni a koi ham, koi khosung ham akhangtou lou ding. Khotina school kinei henlang phatecha a kivekol le tuni a hi koi nung idel diu o, koimacha nung kidel lou ding ahi. Kuki chate ichan ham khat a ikhantou diu ahi. Hiche chu point thumna hi henlang, hiche ho jouse bol louva tua hi haosa khenkhat hi nomtah a, khopi sunga building thupi tahtah sunga chenga, a inkote toh, nomtah a ji achate toh um uva, khosung langa, akhouva, mipi, akhochaga ho ichan geiya gentheina hahsatna toh uvam, ipi ngaichat anei uvam ti donlou hela, hinkho mang tampi kium ahi ka nam mite ho. Hijeh a hi tuni a Kuki chate, igamsung u hi khangtou theilou, inamsung u khangtou theilou, boina hahsatna hin toh tauvin, kichottona jeng jong inter village connection, road ho nasan gei jong kisemdoh theilouva, hinkho iman uva, neh le chah genthei tah a hinkho iman uva, itiham khat na, ikhochagan, ikhosunga thil khat ahin bolkhel ahile, gotna jat chom chom ibolkhum uva, vohcha natha ding, bong natha ding, hiche hiche naleu ding tia, aneilouna kah a chu, aleu ding ngen, aleuna ding ngen iseikhum uva, hiche vaihopna ho joh a hi ihat u ahin, ahithei ahile ka nam mite ho, hiche ho hi ikikhel phat u ahitai. Ahilouva ahile mi khenkhat chun, haosapu thupeh nit jou talou, ahiloule vohcha tha ding jeng jou jong cho jou talouva hung um tengle, khosunga kona anop ada a, aji acha toh kinodoh kit nalai na. Hiche ho ahijeh a hi mipin haosa ivetset nau jong hung sanga, haosa le khochaga kitoh louna jong hung tam ahi. Hijeh chun ka nam mite ho, tunia isei ho, haosan kho asat tah ahile, amasapen a hou angailut ang poimo in, hou langa phatecha a vai hin po a, akhosung aveng sunga houva hoitah a hung kimang khosung chu anom in, aban le, school ahin, ahilouva ahile, inchen louchen dan ho phatecha a akhosung hin vesui mi chu akhosung jong akhangtouvin, ami asa jong haosa chunga kipah ahi ti hi ihet theina diuva iga phon u ahin, hitia chu haosan vai ahin hop ma, akhosung ahin sahna haosa khat kahi tia, ahin haosa dinmun a hung din tah ahile, akhosunga cheng ho chu ama family tahtah a ahin gel a, akhosung vengsung khantouna dinga panla jing, haosa nahi ahile, tunia nakho jong khangtou intin, nang jong nakhomiten nangailut ding ahi, ahinla hiche tobang ibol lou jeh uvin, tunia hi Kuki chaten genthei hahsatna ichan ham khat a itoh uva, kum 50, kum 60 kho isat vang uvin, ikho jong khangtou theilou ahi ti pa hi ihet u ngai ahi. Amasapen a road and, lampi ho na, road ho, lampi ho hi phatecha a ikisem tup uva, neh le chah kijottona, khopi jotna lampi ho akisem tup ma ahile chun kho chu adacham louva khangtou ahin, khosung vengsung chen dan dan akitup ma, haosa in sih neina lang neina umlou hela, vai ahin hop tengle chun akhochaga dinga jong nom ahi ti pa hi ihet theina diuva, tuni mi tampin request nahin bol uvin, haosa oimona ding ahilou le haosa themmona ho, haosa a ikivaipoh jeh uvin, ichan ham khat in gamsung inamsung in lhahsamna anei tan, hiche hon seiyin ti ahin, haosa inei jeh uva, tunia Kuki chaten gam kinei ahi kiti jongle kisei val lou maithei chun na. Eihon tunia hi haosa chieftainship ma ina kivaipoh jeh uva, igamsung ho hi len thei ahi. Khuti louva tunia Lamka, ahiloule Kangpokpi gamkai sunga ikivaipoh dan uva kivaipoh henlang hile, tunia hi inkon khat gam chu acre 1 Alen pen a acre khat na, ahilouleh plot khat, plot ni ho bep hi di hi chu. Ahivanga tuni haosa hon i gam i nam hoitah a ana venbit jeh uva, Kuki chaten gam lentah tah i nei uva, ka gam i ti thei u ahin, ahinla haosa hon hiche amahon agam touphana pau hi avenbit dan ahet lou jeh uva, tunia mipi oimo chang, ahilouva ahile, akho aveng ahung kihalhahna jong nunglo ding ti ahile, haosa gam ahi bouve, kei kajao lou ding ahi, gahuhdoh jongleng nung le kachan ding imacha umpoi ti langa, engsetna ngen a, lungthim phatlouna ngen a vai i hop tah jeh uvin, i khochen, i vengchen ho hi nomlou ahin, tua jong hi akikhel dih naipon, haosa ho hin ahithei ahile, khochaga achenna, gam dangdang ho vang chu kahepoi ahinla, akhosunga achenna, ama inkhon sung beh, ama inmun sung beh chu kichohsah hen lang, free a pe lomlom chu katipon, man lhomcha a kichohsah hen lang hile, akho aveng hi det ding ahi. Ahinla tunia hiche lai dalha jongleng, kei a ka imacha bon umlou ti lunggel khochagan jong inei laise ahi, imati in jong kho hi kum 50, kum 60 sat jongleu hen, i kho hi khangtou lou ding ahi ti pa chu achaina i gasei thei u hintin, tuni Kuki News hin ve ahin ngailha a, Kuki chate haosa a kivaipoh dan chungchanga mihem ihina jeh uva khantou ding, machal ding i deinauva ihin seikhah ho juigo hitin, i khochen dan, i vengchen dan ho masanga ina bol lou uva hijongle, tua hi bolgo hitin, tua patna kum 10 sunga hi hiche target nei inge katin, hiche tobanga khantou machalna aum theina ding, kakho kaveng kasuhtup theina dinga ti ahi, haosa hon jong pan ilah diuvin, Pathen minin kahin temkit in ahi. Tuni Kuki News hin ve ahin ngailha ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.